кинигэ кыһатын анал халааныгар бүгүн биһиги ураты ыалдьыттардаах олоробут. Семен Андреевич Новгородов аатынан национальнай кинигэ кыһата сылга сүүһүнэн кинигэни бэчээттээн таһаарар эбит буоллаҕына, саха ааҕааччытыгар туһаайан айымньыларын анаабыт биллэр-көстөр суруйааччылар, ону сэргэ саҥардыы саҕалаан, сэрэнэн холонон эрэр, суруйуу ыллыгар субу саҥа баар буолбут ааптардар дьикти дьылҕалаах кинигэлэрин туһунан бүгүн кэпсэтээри оҥоһуннубут. Онон биһиэхэ эһигини ытыктыыр, сыаналыыр ааҕааччыларбытыгар анаан-минээн, дьиҥ олоххо буолбукка тирэҕирэн диэн бэлиэлээх кинигэлэр тустарынан кэпсээрибит, болҕойон истэргитигэр ыҥырабыт. Бу аҕыйах хонуктааҕыта саха омук ыһыахтаабыт тыына ааһа да илигинэ, бэс ыйын 30 күнүгэр кини кыһыл кинигэҕэ киирбит, кырдалга үүнэн турарын ким даҕаны тосту тардара көҥүллэммэт, үргүүрэ бобуллар, сардаана сибэкки анал күнэ үүнэр. Ити бэлиэ күнү көрсө айар ааптардарын, сахалыы-нууччалыы тылынан дэгиттэрдик суруйар мааны кыргыттарбытын икки Сардаананы кытта көрсүһүөхэйиҥ. Бастакы ыалдьыппыт Сардаана Корякина Сардаана. Үтүө күн буолуохтун Сардаана. Үтүө күннэн. Биһиги Сардаанабыт 2022 сыл бүтүүтэ Күтүөккэ хомолто диэн кинигэннэн ааҕааччы эйгэтигэр киирбитэ. Киэҥник биллибитэ. Дьэ, Сардаана, ити эппиппит курдук дьиҥ олоххо олоҕуран суруллубут айымньылар диэн бу ханнык баҕарар литератураҕа хото таххар араас айымньы баар. Романнар да бааллар, сэһэннэр да бааллар, кэпсээннэр да бааллар. Эн былаана ааҕааччы киэҥ араҥатыгар сэһэнинэн киирдиҥ. Сэһэниҥ аата буоллаҕына киһини эрэ соһутар, сэҥээрдэр, күтүөккэ хомолто диэн. Чахчы даҕаны эн итини бэйэҥ толкуйдаабыт аатыҥ, итиэннэ ааҕааччыгар наһаа үчүгэйдик сөбүлэттиҥ. Биһиги онон эйигин эҕэрдэлиибит итиэннэ эйигинэн эдэр киһинэн киэн туттабыт. Аан бастакы ыйытыыбыт хобугурдук диэн. Эн суруйар эйгэҕэ кыра-кыра кэпсээннэринэн араас хаһыаттарга, сурунаалларга суруйан саҕалаабыт киһи күрэххэ, куонкуруска киирэн баран биһиринэҥҥин, эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтарыгар эрчиллэҥҥин, бэйэҥ бу аартыгы наһаа уратытык көрөҥҥүн, онно талаһаҥҥын, тугу эмэ суруйбут киһи диэн холонон саҕалаабытыҥ. Дии? Онон буоллаҕына, эн элбэхтик мунаара сылдьан бараҥҥын эмискэ баҕайы бу наһаа үчүгэй сюжеты булаҥҥын биир тыынынан тардан суруйан кэбиспит айымньыҥ буолар. Биһиэхэ баһаалыста эт эрэ, эн бу хантан ылбыт сюжеккыный? Миэхэ бу сүрүн геройум аймаҕа кэпсээбитэ. Былырыын сайын ровно баччаларга бу курдук остуол нөҥүө олорон эрэ кэпсээн киирэн барда чэй иһэ олорон. Ону истэн бараммын мин наһаа долгуйбутум. Олох икки күнү быһа атын турукка киирэн, наһаа аһынан, санаан кэлэ-кэлэ олох хараҕым ууланан тулуйбаккабын икки күн киирэммин компьютербар олорон тохтоло суох черновой варианын суруйан кэбиспитим. Онтон ол суруйуом иннинэ сүрүн герой хаартыскатын компьютерым иннигэр ууран бараммын көрдөспүтүм. Бу мин эн олоххун барытын арыйан биэрээри гынным. Миэхэ көмөлөһүөҥ дуу, миэхэ сөбүлэҥҥин биэриэҥ дуу диэн суолбун аартыкпын арыйан биэр диэн көрдөспүтүм. Уонна кинини көрөн олороммун суруйбутум. Бастаан хомустаан игини ылбытым. Онтон суруйан бүтэн бараммын наһаа хардары чэпчээбит курдук буолбутум. Били тута сылдьыбыт санаабын таһараммын. Наһаа долгуйбутум бэйэм. Наһаа аһыммытым уонна хайдара бу бу киһи орто дойдуттан баран хаалбытын кимиэхэ да кэпсээбэккэ ити олох аҕыйах киһиэхэ кэпсээбит сөп. Мин хайдара итини таһаарыахпын баҕарбытым киэҥ эйгэҕэ уонна кини күүстээх санаатыттан наһаа астыммытым олох. Маннык күүстээх эр дьоннор бааллар диэн. Олох астына истибитим уонна холобур буолуон сөп эбит диэн санаабытым дьоҥҥо-сэргэҕэ. Киһи ханнык да ыарахантан дьаҕыйбакка, тохтообокко иннин диэки баран иһиэхтээх эбит диэн кини үөрэтэр. Олох бара турар дии. Ол онтон мин наһаа сөхпүтүм. Бу эр киһи соҕотоҕун туруулаһан бара турарыттан өссө оҕолордоох. Олох бэриммэт. Уонна олох санаата түспэт. Сырдыгынан сыдьаайан иһин биир үтүөҕэ, сырдыкка, кэрэҕэ бара турар. Сөп уонна буоллаҕына эн ити айымньы оҥорон таһаараргар бу атын үйэ киһитэ. Эйигиттэн быдан аҕа киһи буоллаҕа дии. Оҕолоро да эйигиттэн аҕа буолуохтара бука. Ону бу атын инники соҕус кэм киһитэ олорбут олоҕо эйиэхэ бэйэҥ ол кэпсээни даҕаны истибит буол, эйиэхэ хайдах көстүбүтэй кини олоҕо? Онтон мин аан бастаан туох көрдүм? Хоту дойдуга тиийбитин эдэр баайы уол үрэх кытыытыгар сарсыарда күлүмнүү турар үрэх күн сардаҥатыттан күлүмнүү турар үрэх кытыытыгар күп-күөх отко сүүрэ сылдьарын, сытарын, кыс ыллыырын истэрин. Таам оннук хайдара үчүгэй баайдык барыта харахпар киинэ курдук көстүбүтэ. Ону ыламмын суруйан-суруйан киинэ курдук хайдары көрбүтүм. Бэйэтэ оннук омуннаах баҕайытык арыллан көстөн кэлбитэ диэ. Итиэннэ бу бүгүн биһиги анаан-минээн таллыбыт ааптардарбытын, Сардаана диэн ааптардаах ааттаах кыргыттарбытын. Сөп, эн ити Сардаана диэн ааккын төһө сөбүлүүгүнүй? Оттон наһаа сөбүлүүбүн. Миигин аҕам ааттаабыта уонна ийэм оттон эмиэ сөбүлэстэҕэ дии, үчүгэй аат дии. Мин ийэлээх аҕабар бастакы оҕобун. Оруобуна ийэм миигин аҕам төрөөбүт күнүгэр төрөппүт. Наһаа үчүгэй диэ кэрэ бэлиэ кэмҥэ. Сөп уонна эн аатыҥ паспоргар хайдах сурулла сылдьарый? Сардаана диэн сахалыы сурулла сылдьар дуу, нууччалыы биир аалаах сурулла сылдьар дуу? Мин бу олох аҕыйах бу кинигэм тахсара олох кып-кыра хаалбытыгар паспорбун уларытан кэбистим. Кинигэбэр анаан аатым дьиҥнээх бэйэм аатым икки аанан киирдин диэммин. Олох докуменынан. Оччоҕуна Тоҕо диэтэххэ мин үйэм тухары биир аалаах илдьибиппин. Аҕам мин төрөөбүппэр хонтуораҕа тиийэн икки аалаах гына оҥотторо сатаабытын оччолорго ылымматах хонтуора көҥүллэммэт эбит. Оннук. Ол иһин мин үйэм тухары күн сардаҥата буола сылдьыбыппын. Сардаҥа диэбит курдук дии. Иннэ диир аҕам. Эн сардаҥа буола сырыттын. Билигин да сибэкки буоллун, бэйэн ааккын дьаллын диир. Ну, ол иһин бэйэм ааппын псевдоним курдук ылынан кэбистим. Холобура, эн тускар ата ким баҕар тугу баҕарар кэпсиэҕэ. Ону эн бүтүннүүтүн устан ылан бараҥҥын тугу эрэ уһуруйан таһаарбыт буолбатах буоллаҕыҥ дии. Эн айымньыны оҥороҕун сөп, онно эн дьэ баһаалыста кэпсээ эрэ. Холобура, сүрүн түгэннэригэр тирэҕирэн туран эрэҥҥин, эн ойуулуурун, дьүһүннүүрүн хайдах кыайбыккыный? Уонна элбэх түгэни эн уларытан тураҕын итиннэ дии сөп? Онтон быһа тардан кэпсээ эрэ. Ой, туох диэн психология Аты мин олох аһыырбын да умнан кэбиспитим ээ. Уу да иһэрбин, аһыырбын даҕаны тохтолго хоруйан бара турабын, бара турабын иһэр. Уонна бэйэтэ наһаа үчүгэй тахса турар. Хаһан бүтэрин билбэппин, хоруйан бара турабын. Ис-иһиттэн тахсан иһэр уонна манна хартыыналар көстөн иһэллэр. Хаар устун сүүрэрэ, ол сүүрэн иһэн охтон түһэрин эмиэ көрөбүн. Ону хаһытыырын уруйабын, ол хаһытаабытыгар эмиэ харахпар истэбин, үөһээ суор хаһытыыр, тэбис-тэҥҥэ. Ити курдук бэйэтэ ис-иһиттэн тахсан испитэ. Онон ханнык баҕарар айымньы бытаххайдартан турар, бытаххайдартан таҥыллан тахсар. Ону эйиэхэ буоллаҕына, холобура, ол киһи биэс оҕолоох эбитэ буоллаҕына, эбитэ буоллун, баҕар, оччоҕуна эн биэс оҕону ойуулуоҥ эбитэ дуу, эбэтэр эн хараххар көстөр хартыынаны ойуулуурунан эрэ муҥурданаҕын дуу? Итиннэ кини дьиҥинэн икки кыыстаах эбит дьиҥ олоххо. Ону мин үс кыыстаах оҥорбутум. Уонна үһүс кыыһа күн сириттэн былдьанар. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ мин ити Новосибирскайга тиийдэҕинэ чемодан көрдүү барар сүрүн герой. Ол барарыгар бу өлбүт кыыһын хоско хаалларар уонна икки кыра кыргыттарыгар ити хоско кииримэн диир. Онтон соҕотох кыыс хааллаҕына тулуйбакка киириэ этэ дии санаабытым, тэһийбэккэ. Онон соҕотох хаалбаппын диэҕэ этэ баҕар. Итини мин ити тугун ити өттүттэн толкуйдаан көрбүтүм. Иккис оҕо иһин биир наада эбит диэн. Уонна паромҥа наһаа өрөйдьэллэр. Онно эмиэ биир оҕо тулуйуо суоҕа этэ диэн мэһэйдэһиэ этэ дии санаабытым аҕатыгар. Ханна бардыҥ, миигин илдьэ бар диэн туу. Ол иһин ламмын икки, икки буоллахтарына Ралдьыйаннар аҕаларыгар кыһаммакка, аҕалара хайдах курдук чемоданын сосуһарын көрбөккө, сытар этэ диэн оннук толкуйдааммын элбэтэн Үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Биһиги буоллаҕына Көтүөккэ хомолто кинигэ сүрүн геройун ото биһи аҕабыт олоҕор олоҕуран суруллубут кинигэ ити. Ол сүрүн герой оҕолоро буолабыт. Ити кинигэҕэ мин холобура Татыйаас буолан кэпсэнэ сылдьабын. Балтым буоллаҕына бүтэһиккэ аатын кимийэн кинигэҕэ өйдөөбөт. Аты кинилэр тустарынан били олох бүтэһигэр эрэ маннык ото олоҕун бүтэһигэ маннык бүппүтэ диэҥҥэ оҕолор перечислениеларыгар бааргын дии. Биһи буоллаҕына ити кинигэ тахсыбытын олох алхас билбиппит. Ийэбит буоллаҕына а маннык даҕатан эттэххэ холобура мин кинигэҕэ татыйааспын эрээри ити кинигэ художественнай буолан конечно же автор уларытыылары киллэртээбит мин буоллаҕына дьиҥ олоххо ити үһүс кэргэнин оҕотобун сөп кинигэҕэ бастакы кэргэнтэн хаалбыт оҕо курдук сурулла сылдьабын на самом деле кэнники кэргэнин улахан оҕотобун. Аны биһи маамабыт кыһын манна кыстыыр, хайынын Чурапчыга дойдутугар тахсар. Аны быйыл кыһын манна Хаҥа дьыл чугаһыгар миэхэ ватсаптыыр маамам. Онно буллаҕына кинигэ обложкатын ыыппыт, аннотациятын ыыппыт. Онно бу миэхэ Аанчык Чурапчыттан. Чурапчыттан хоруйда, эһэ аҕаҕыт туһунан кинигэ тахсыбыт дии диэн диэтэһэр. Оттон биһи аҕабыт историятын билэр буоламмыт ааҕаат таһараазы, то, конечно, кини диэммит биллэхпит кини олоҕо диэммит. Онно ол Хаҥа дьыл чугаһыгар ол курдук ааҕан бараммыт бары «Уай, папа туһунан» диэн бараммыт просто оннук аахпыппыт и все хаалан хаалбыта хайдах эрэ эһэ. Онтон арай саас биир сарсыарда били семейнэй ватсаппытыгар эдьиийим YouTube ссылкатын ыыппыт уонна бу папа кинигэтин презентациялаабыттар Аммаҕа бараннар диэн ссылка ыыппытын ото били бары туттахпыт диэбит да уопсай семейнэй чат буолан уонна ааҕан этон киирэн көрдөхпүт чи били сюжеты уонна улаханнык обсуждайдабатахпыт хайабатахпыт даан кынан баран олох сүбэлэспэккэбит эрэ ол күн бары Сардаананы көрдөөн киирэн барбыт этибит сөп мааман ножи Чурапчыга баар этэ мин былааны били хассыарда хассыарда туран көрбүтүм ролигы уонна бу кыыһы булахха баар эбит дии санаабытым короче онно санаан бараммын хаамай токкуйум тиийбитэ диэн тугиска айар диэни хайаабытым бастакы же таххыбыт телефоҥҥа эрийбитим уонна мин кинигэ авторын көрдүүбүн диэбитим һэ аны ханнык кинигэни көрдүүгүтүй диэбитэ тоҕо күтүөккэ хомолто ону тоҕо көрдөөтүн диэбиттэрэ ата ти мин аҕам туһунан суруллубут кинигэ аны ол авторы көрсүөхпүн баҕарабын иин диэбиппэр редактор ити хомойуох иһин аатын умнан кэбистим редактор номерин биэрбиттэрэ сөп аны ыллаҕына олох телефонун ылбат эбиэккэ дылы эрий онтон эрийбэтэ ылбатаҕына ватсаптар диэбиттэрэ Ол иһин хайда эрэ диэммин хараас ватсаптыырым дуу диэн анаан эрийбитим олох телефонум хаҥа ыҥыран эрдэҕинэ арай хараас ылбыта ажно соһуйаммын хай телефонун ылыа оҕо диэбиттэрэ диэн ылдын дии диэбиппэр аа диэн ол мин Сардаананы көрдүүбүн диэбиппэр тоҕо көрдүүгүнүй сөбүлээбэтигит доо претензиялааххын доо игин диэбитэ һэп аны суох олох оннук буолбатах просто көссөөрү гынабыт хантан истибитин билээри гынабыт Аны буоллаана, мин эн кини нөмерин миэхэ биэр диэбэппин, просто мин нөмербин наоборот киниэхэ кини өттүттэн көрсүһүөн баҕарар, билсиэн баҕарар буоллаҕына биэрээр диэбитим. Онно ол күн ол ити сарсыарда эрдэ буоллаа дии, били 10 чааска үлэ чааһа аҕаламмытын кэннэ иһин дьиэбит курдук. Эбиэккэ ыла санаабар кэтэстим, даҕаны дьэ туох да звонок кэлбэтэ, ол иһин антон уже үлэҕэ эрэ дьиэн иһин тикиэһэ буолан хаалла уже уже дьиэ түбүгэ игин диэбит курдук аны Билбэт номерым кэллэ, киэһэ хойут баҕайы телефон. Аны буллаана атан естественно наһаа били холобура билигиҥҥи олоххо киһи билбэт номердарын ылбат буола сатыыр эрээри местный номердары билэҕин дии при всем при этом 914, 924 чэннэрин хайта эрэ араас дии санааммын телефону ыллым. Антыкайым хардаан эрийэр эбит, эмиэ отчуокка буккулламмын күнү быһа эрийбэтим, хатаак маайан араас эмиэ хаппиттэрэ диэн Өр баай кэпсэппиппит, хайда эрэ Билэр киһим курдук. уруккаттан билсэр киһим курдук. Өр баай үчүгэйдик кэпсэппиппит. Ону буллаҕына хас даҕаны момены кэпсээбитигэр мин олох вообще били атын аҕабын наһаа ата кырдьык олох киниттэн хайдах эрэ били Даана холобура кинигэни хоруйан бүтэрэн баран, дьэ бу эн тускунан кинигэ хоруйдум, хайдах дии саныыгын диэн мээнэ били маннык. куйаарга запрос ыыппытыгар утуйан иһэммин хайдах эрэ мискэччи баайы һэлээппэлээх плащтаах оҕонньору көрбүтүм наһаа ынырыктык тииһэ барта көстөн турар этэ диэбитэ аны холобура би паапабыт оруобуна оннук хэп уонна вообще аха холобура би дьүөгэлэрбиит иһин бары биһи паапабытын оннук образтаан көрөллөр сөп хайаан даҕаны кини һэлээппэлээх кыһын да буоллун хайын да буоллун олох маннык классическай плащтаах или же били маннык каракуль хаҕалаах хонноох олох интеллигентный маннык оҕонньор этэ буоллаадьы уонна кырдьык наһаа дьоллонон үөрдэҕинэ тиийэ барта көстөөччү дьиэ наһаа үчүгэйдик оннук үөрэр этэ онтон буллаҕына ол ол күнүс холобура мин эдьиийбэр эбиэттии киирээдьибитим уонна мин ол хардаанын көрдөөн оннук телефоннаатым баҕар эрийиэ игин диэбитим аны эдьиийим буллаана аймахпыт чүөчэ чүөчэ Маруса диэн аймахтаахпыт ол Маруса кыыһа Сардаананы кытары биир кылааска үөрэммиттэрин билэр эбит сөп ол иһин буоллаҕына Тетя Маруса нөҥүө мин эмиэ көрдөтө сылдьабын диэтэ. Онтон балтыбытыгар эрийдибит, эбиэккэ жаларан эрийбиппит дии, биһи ардаанны көрдө. Аны балтым Мен уже булан олорор этим. Аха. Балтым былааны Чурапчы гимназияны бүтэрбитэ, онно мин анныбынан үөрэммит кыыс диэн, отон примерно билэр буллаажы, ол иһин гимназия чаатыттан нөмерин булан олорор, кынан баран эрийэ илик эбит этэ. Дии. Аны чэ мин уже Мин суруйаары сылдьыбыт. Аа. Аны мин уже оннук диэммин эттим, чэ миэхэ диэрин кэтэһиэххэ диэммит оннук хаалан хаалбыппыт. Онтон киэһэ кэпсэтэн бараммыт, конечно же, групповой звонокка бары холбоспуппут. Мамабытыгар эриэн... А мама эмиэ көрдөөбүт этэ дии. Мама буллаҕына эмиэ Марусанан. Эй, мама буллаанатын Хардаананы көрдөөн буолбатах. Маруса, ол же тетя Маруса бытыгар ким кэпсээбитин бил диэбит этэ. Диэбит курдук. Аны ол киэһэ телефоннаспыппыт, аны ол Хардаана кэпсээбитин мин дьоммор кэпсээбиппэр бары олох хайда эрэ хайда эрэ вообще олох оло тугу да санаабатахпыт дьэ. Хайда эрэ уонна холобура би папа кырдьык наһаа үчүгэй киһи буолла дии холобура туспа киһи курдук ылан көрдөхпүтүнэ папам курдук буолбакка просто бу маннык олох олорбут киһи диэн көрдөхпүнэ Кырдьык, итиччэ ынырык ыарахан судьбаны тулуйан, итиччэ ынырык ыараханы били бэриммэккэ, кэхтибэккэ диэбиккэ дылы дьэ үчүгэй баатык. Холобура, мин өйдүүрбүнэн нормальный дьоллоох бөҕөнньөр этэбит дии. Ханна даҕаны, ханна даҕаны ытыы да сылдьыбыта, хайыы да сылдьыбыта суох, наар олоҕу таптаан, үөрэн-көтөн, оннук уже биһи оҕолорбутун көрүтэлээн, наһаа сиэттэрэр наһаа чугас иһин этэ. Уопсайынан А так биһи төрүт кини уже саастаах буолла дьи мин папам төрдөн төрдүгэр төрөөбүт мен почти төрдөн аҕыстааҕым биэҕинчэтик онно буллаана холобура биирдэ эмэтэ дьыссаакка кэллээнэ ой эһээн кэллэ диэбиттэригэр кыбыстан ол иһин улаханнык биһиэхэ холобура дьыссаат оскуола олоҕор сылдьыспат этэ маамабыт наар дьарыгар этэ эрээри да буоллар Тохтар, холобура мен билигин ол оскуола аҕаттан хаалбыт подругам аҕыйах, иккиэлэр аҕыйах да буолун да. Кинилэр ой эн папан наһаа үчүгэй этэ дии дьэннэр ити кинигэ таххабытын кэннэ, конечно же, биһи папабыт тула кэпсэтиилэрбит эмиэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Өлбүт ырааттаҕа диэбин кини туһунан постоянно кэпсэтэ дьыбаппыт биллэр буоллаа дии. Ол да буоллар Шурка подругам холобура эн папан миэхэ наһаа үчүгэй сүбэлэри биэрэр этэ. Холобура биһи ол эп-эдэр оҕолорго кини наадыйбатаҕына наадыйыман сөп этэ буоллаа дии но холобура бу оҕом дьүөгэтэ игин диэн ол сүбэлиир амалыыр наар такайа а то такайыа да просто чэ кытаат ичэ үчүгэйдик ырыт үчүгэй баҕарар наар үчүгэй баҕарар киһи киһи курдук сылдьыахтааххын ол тугу эрэ баайа кэрэтэн хайаан игин диэн буолбатах олоххо киһилии киһи курдук сылдьыахтааххын диэн наар эдэр баҕайы биһи били оҕолор киэргэнэр үҥкүлүүр эрайдааннаах кыргыттарга олбуйар дьаба оҕонньор эмиэ диэбит курдук тохтуубут но билигин сааран истэхпитинэ ол биһи да дьүөгэлэрбит саныыллар эбит холобура Чэ, кинигэ тахсыбытын кэннэ дьон ааҕан барбытын кэннэ миэхэ билэр дьону мин эн аҕан туһунан үһү дуо диэн сообщение ин кэлэр ким эрэ статуһугар көрөбүн да ыйыталаспыттара ону мин хайда эрэ ханаабар били киэн туттар курдук ааһа ити биһи аҕабыт диэн мин аҕам диэн кинигэҕэ тиһилиннэ олоҕо диэн мин хайдах эрэ үөрэ санаабытым уонна Хардаанаҕа махтан махтанар курдук санаа киирбитэ испэр бэйэтин көрсөн этэ иликпин уонна бу видео нөҥүө эмиэ баҕар тиийиэ билигин даҕаны ыйыталлар онтон бэйэм эмиэ ааҕын кырдьык бу мин аҕам туһунан диэн элбэх баайы бэйэм үөлээннээхтэрим тыы дьэ сөҕө уонна били саҥа билэ аахпыттара, соһуйбуттара уонна кырдьык да эбит диэн. Хорохтор олох билбэт этибит, но үксүлэрэ билбэттэр. Билбэттэр уонна саастылаахтар үксүлэрэ билбэттэр. Ааҕан бараммын тоҕо эрэ эн аҕан дии санаатым диэн билбэккэ эрэ ааҕан бараннар тоҕо эрэ кыратык баҕар оттон оҕо дьон туох эрэ кэлэрэ буолуо дии сурах курдук дьон кэпсээнэ мин мин чугас дьоннорбуттан буллаҕына наоборотун холобура ол же Шурка дьүөгэм хахалы кинигэлэр ааҕарын билэбин буллаа дии Ол хаҥа кинигэ таххыбыттарын кини наһаа да эккирэтэ сылдьан буолбатар түбэһэ көрдөҕүнэ ылан ааҕааччы аны Онно кинигэни аахпытым да көтүөккэ хомолтону диэбитим аһаа да аахпытым да отуутуубун наһаа ыныртык аахпытым иһин дьирэн кимиэхэ да майгыннаппатын да үгүн дьибинэн ох ото хайра чурапчы киһитин туһунан суруйбуттар үһү но билэ иликпин кимин диэбитэ Шуркин ник диэбитэ представляешь аны ата алхаҥа кэпсэтэбим аны улахан мин папам дии диэппэр эс эс диэбитэ онтон уаа хата кырдьык эбитти диэн дьэ онно холобура кини хаҥаллайбыта Били мин кэпсээмминэн примерно билэр буллаа дии, ол чахалабыра хоту олоро сылдьыбыта, ол хойут булбут убайбыт игин диэнинэн дии. Уай, да бу этэликкинэн хаан ыныртык ханаабатахпын дии да, билэр олоҕум бытта холубура диэн соһуйбута һэ. А так был антон кэргэним дьоно, кэргэним бииргэ төрөөбүт балта эмиэ хахалы кинигэлэрин аһааҕар. Аны Лизаҕа холобура эппиппэр кини Ол иһин даҕаны оҕонньор олоҕо хайда эрэ олох маннык обычная оһох быһылаах эбит этэ дии диэбит курдук холобура мин ол аймахха кийиит буолан кэлэрбэр паапам олох кырдьаҕас оҕонньор буолла диэбит да ол иһин анараа аймахтарым ол паапам эдэр сылдьан олорбут олоҕун билбэттэр буоллаҕа дии ол гынан баран ата мин эмиэ паапа мин буоллаҕына эмиэ киэн тутта саныыбын паапам уонна наһаа кырдьык махтана саныыбын потому что биһи паапабыт Бэйэтин олоҕун дьиҥинэтэ бэйэтэ кинигэ курдук оҥорон испитэ дии, хаҕа эрдэ, тыыннааҕар. Онтуката буоллаҕына, били үлэлиир тэрилтэтин дьиэтэ умайыытыгар ол рукопистара барыта умайан хааланнар, наһаа улахан санааҕа ылларан, маамабыт саныырынан онтон хаҕалаан ыалдьан, онтон бараахтаабыта үһү. Ол били хас эмэтэ сылы быһа суруйа сылдьыбыт суруга, бэйэм кэннибиттэн хаалларар бу ахтыым диэн суруйа сылдьыбыт суруга умайбытыттан, онтон кэнники истириэстээн ыарыйда диэн буолбута. Ону хомойуох иһин, били паапабыт аатынан холобура төрөөбүт нэһилиэгэр культура дьиэтигин ааттаах, ол иһин оннук араанай мероприятиеларга паапабытыгар анаммыт мероприятиеларга сылдьабыт буоллаа дьэ онно дьэ бу паапаатын кинигэ оҥоруоххут этэ туохта эрэ оҥоруоххут этэ игин дииллэр аны биһи бары вроде как бы Атын, естественно, хоруйааччы дьоҕурбут суох буоллаһа аны маама хаатар били үөлээннэхтэрэ бары сүтэн бүтэн эрэллэр хаатар ахтыы хомуйан кинигэ таһаарбыт киһи дуу игин дии саныыр этэ дии. Онтон хайдах эрэ бу билигин аны били Хардаана да кэпсииригэр мистика баай моменнар бааллар дьибэт да ол иһин Араата паапабыт бэйэтэ Хардаана нөҥүө мин олохпун билиһиннэрин диэн хайдах эрэ кыммыт быһалаах дии дии саныыбын. Аа, мин холобура инник дии саныыбын сөп. Көстүбэт күс диэн. Бэйэм оҕолорум уруйуохтар диэбитэ буолуо да. Бэйэм оҕолорум уруйуохтар диэбит быһалаах ол иһин хайдах эрэ Хардаана мааматын билэллэр эби атын паапам билэр буллаа дии ол Верхоянскайтан иҥин диэн аны Чурапчы кийииттии кэлэн баран сылдьара эбитэ үһү эдэр сылдьаннар Мама игин ханыыр, биһи естественно билбэппит буоллаа дьэ. Көрбүт да буоллахпыт онно дьолоойбутар оҕустарбатах буоллахпыт дьэ. Ол иһин баҕар ол ону хотугулуу оҕустук таттаран все-таки олоҕонтон саҕаланнаҕа дьибит да ол иһин Верхоянскайтан туох эрэ тардыылаах, дьоҕурдаах кыыска арааһата хайдах эрэ бэйэтэ биллэрбитэ буолуо дьаһаныбын мин дии. Да по крайней мере олох утарыласпакка кырдьык алҕаабыт буолуон сөп үөһэттэн. Биһи папабыт хайдах эрэ көмөлөһөр дии биһиэхэ олохпутугар көмөлөһөр ээ. Хэрэтэр да түүллэрдээх, үөрдэр да түүллэрдээх. Конечно, өссө элбэхтэ көрүөхпүтүн баҕарабыт, өссө элбэхтэ истиэхпитин баҕарабыт. Соторутааҕыта Верхоянскай дьоно ыйыппыттар этэ кэмиттэн. Верхоянскайга олоро сылдьыбыт киһи туһунан үһү, суруйбут кыыс Верхоянскайтан тардыылаах үһү диэн. Эн билэҕин доо диэн. Эн билэҕин доо Чурапчы кыыһа ону олох даҕаны мин кэргэним аҕатын туһунан диэн эмиэ сурах баран көрдүү сылдьаллар кинигэни. Уонна буллаҕына бу мин тус бэйэм дьиэ кэргэммэр бу кинигэ таххыбыта эмиэ үчүгэй баайы маннык саҕаҕар иэх курдук, потому что мин улахан кыыһым эһээ илиитигэр мааныламмыт оҕо. Иккис уолбут түөрт ыйдааҕар Папам өлөхтөөбүтэ. Кыра уолум вообще даҕаны эһээ Афанасий диэн эһэлээх этим ханна эрэ предок эрэ курдук саныыр буоллаа дии. Аны билигин ол эһээ туһунан кинигэ суруллубут диэнинэн бүһэ эһээбит туох эрэ киһи этэ да ол били типа просто туох эрэ знаменитай буолан кинигэ суруйбуттар да диэн онно просто кини оннук били герой буотах, халдаап буотах, депутат буотах игин дебет тахалыбыра, но тем не менее олоххо элбэх дьоҥҥо холобур буолуо диэн сурулуннаа дии папабыт туһунан кинигэ. Ону оҕолорбут хомойуох иһин наһаа да аһаҕалыы аахпаталлар. Орто уол холобура оҕуруу студент улахан куоракка бу дьэбилин кэлиэхтээх. Ону эһээ кинигэтин мин тиийдэхпинэ ааҕыам диэн холобура биһи оҕолорбут эһээлэрин олохторун эмиэ интириэһиргээн билиэх курдуктар. Ди, эн кыргыттарын гар кэпсээбитин да? Тылбынан кэпсээбитим, кинилэр эмиэ сахалыы хомуйуох иһин аахпаттар. Онтон кинигэни били хаалыныаҕыттан бүтүөр дылы ааҕыам слух тиһиддьабын пока бириэмэ була иликпит. Ол иһин холобура ити бу биһиэхэ бэйэтин эрэ сыдьааннарыгар кини олоҕо эргиллэн кэллэ буолбатах, уопсайынан хайдах эрэ Хомойуох иһин холобура били кыра да ыарахантан туора холланар киһи элбэх баҕайы дии олоххо. Аны тебе папабыт туһунан ааҕан, истэн, билэн бараннар даже маннык ыарахан судьбалаах дьоннор үчүгүйдүк олороллор эбит диэн холобур оҥостуохтара дии саныыбыт Аҕыйах папабыт хаацкаларын көрдөрөбүт. Бу кини ол как раз Верхоянскайга сылдьар үлэлиир кэмнэрэ. Бу манна буоллаҕына кини уже уже Чурапчыга көһөн кэлбит кэмэ ити. Онтон буоллаҕына бу уже биһиги төрөөбүт биһигини кытары түспүт хаартыскалара. Кыра ыһыттахпытына бу баар эбит. Бу кэнники ол дьэ биһи маамабытын буоллаҕына дьэ бу олох миигин кырдьаҕас киһини кырдьаҕас диэбэккэҕин миэхэ наһаа үчүгэй оҕолору бэлэхтээҥҥин дьоллоох баай олоҕу олоттун диэн наһаа постоянно этэр этэ дии наһаа маамабытын өрө тутар аҕай этэ. Маамабыт өттө эдэр-эдэр курдук быдаҕанньар игин диэбит курдук балааччы да буоллар Эйэдэмнээхтик олорбуттара. Бу буоллаҕына Манна дьэ бу историческай знаковай хаартыска били убайбыт кэлбит күнэ. Хэп. Манна буоллаҕына бу холобура папа олорор, мама олорор, улахан эдьиийбит кэргэнинэн убайбыт бу, бу бастакы көрсүһүүлэрэ. Уонна кэнники бу олох олох кырдьан баран түспүт кэнники хаартыскалара бу манныктар. Бу ордук мусмаан баттахтаах, нааннар хэлэпэлээх, хэлэпэлээх хаартыскалар бааллар да көрдөрө. Бааллар ээ. Бу уччар. Бу маннык уже хэлэпэлээх, плащтаах. Биһи папабытын өйдүүр образпыт инник. Ити айымньыны суруйаргар бэйэҥ ийэ буоларыҥ наһаа көмөлөспүт эбит. Эн оҕону бэйэҥ иитэр, үөрэтэр, көрөр буолаҥҥын, билэр буолаҥҥын эн итинник өттүттэн ааҕааччыга көмөлөһөн биэрбиккин, ааҕааччы чэпчэкитик ылынарын курдук. Өссө ханнык түгэннэри этиэҥ этэй? Мин суруйар турукка киирбиппэр тылларым бэйэлэрэ харахпар ойууланар тылларым барыта бэйэлэрэ ис-иһиттэн тахсан испиттэрэ. Хайдах курдук оҕолор оонньуу сылдьаллара, хаар устун кыра кыыс хаама сылдьара. Онто ити истибит истибит историябыттан ити кыра оҕо хаама сылдьар эҥин миэхэ иһиллибэтэх буоллаа дии. Мин суруйа олорон бэйэм испиттэн тахсыбыт. Онтон суруйан бүтэн бараммын сэһэммин уоскуйан олорон аахпытым. Бу истибиппиттэн элбэх бырыһан уларыйан тахсыбыт этэ. Ойуулан ааһанна. Айымньыбар сир аата, дойду аата, киһи ахсаана, киһи аата барыта уларыйда. Уус-уран айымньы буолан таҕыста. Оччотугар маннык эйиэхэ мин кытаанах ыйытыы турарабын. Эн истибит историяҥ ордук эйиэхэ чугас этэ дуу, бу хуруллан тахсыбыт айымньыҥ чугас дуу? Биллэн турар, айымньым чугас. Тоҕо диэтэххинэ бэйэм испиттэн таҕыстаҕа дии. Бэйэм харахпар ити кинигэм иһин барытын көрөн олоробун. Хайдах дьоннор сылдьыбыттарын, хайдах олорбуттарын, хайдах ытаабыттарын-оҥообуттарын, хайдах көмөн эрэллэрин, оҕо төрүүрүн барытын хайдах киниэхэ кэлэн арыгыһыттар ааны тоҥсуйалларын, хайдах курдук түннүгэ кырыаран тэбис-тэҥэ ытаһа олорор соҕотох эр киһи барыта харахпар көстөр. Ол иһинник наһаа үчүгэйдик испиттэн ойууланан тахсыбытыттан мин үөрэбин. Уонна бу сүрүн геройбар махтанабын. Миэхэ кини көмөлөстө дии саныыбын. Сардана, оттон эн ити айымньыгын суруйаргар, ити историяны истэн бараҥҥын кимий, тугуй диэҥҥин ол дьоннортон, аймахтартан эн көҥүл ылар санаа киирбэтэҕэ да эйиэхэ? Ох, мин бу сүрүн геройум аймах туох аймахтардааҕын, төһө киһи баарын, олох дьиҥинэн интириэһиргээбэккэ эрэ бу сүрүн геройум олоҕугар киирэн хаалбытым. Ол иһин олох толкуйдаабатаҕым. Мин кини дьиҥнээх олох документальнай олоҕун суруйуохпун баҕарбатаҕым сөп. Мин бэйэм испиттэн художественнай гына айымньы оҥорон таһаарыахпын баҕарбытым. Кырааскалаах, дьүһүннээх, бэйэтэ историялаах. Ол гынан баран бу кинигэм атыыга олох бүтэрэ кыра хаалбытыгар айар үрүҥ түүннэри буолбута. Ол онно мин ыҥырылламмын, ыһыахха тиийэммин үөрэн-көтөн автограф сессия буолбута. Арай онно олордохпуна, сүрүн геройум төрөппүт кыргыттара тиийэн кэллилэр. Сибэкки дьөрбөлөөхтөр, наһаа үчүгэй сырдык баһырайдаах кыргыттар тиийэн кэллилэр. Бу мин туохпар уһуллубут, сэһэммэр уһуллубут кыргыттар. Иккиэн наһаа үөрбүттэр уонна миэхэ истиҥ баайдык махтаннылар. Уонна туох дииллэр? Бу биһиги аҕабыт кинигэтэ дииллэр. Уонна олус майгынныыр, наһаа сөпкө үчүгэй баайдык уруйбуккун уонна эйиэхэ бары аймахтар ааттарыттан махтанабыт диэбиттэрэ. Онно мин наһаа долгуйбутум уонна үөрбүтүм. Мин санаабар ити туохтааҕар да улахан хайҕабыл, туох да көмүскэ тэҥнэспэт. Мин бу кинигэм атыыга тахсыбытыгар WhatsApp-пар киһиргэс киһи курдук буолан барбытым. Тоҕо диэтэххэ, хотуттан, соҕурууттан араас комментарий, отзыв, сурук бөҕөтө кэлэр этэ. Ону мин статуспар таһаарабын. Устунан наһаа элбэх кэлэриттэн испэр наһаа үөрэбин сөп. Бу миигин дьоннор кинигэбин туохтаабыттар диэн. Сэҥээрбиттэр. Сэҥээрбиттэр диэн. Аха. Наһаа үөрэбин уонна олох үөрэ-үөрэбин статуспар таһаарабын. Бу Уус Алдаҥҥа тахсыбыт, бу Ньурбаҕа тахсыбыт, бу Сунтаарга тахсыбыт, бу Борулаахха тахсыбыт диэн наһаа үчүгэй маннык олох билбэт дьоннор миигин таһаарбыттарын миэхэ скриншоттаан ыталлар дьоннор. Ол онтон ийэн олох үөрэ-үөрэбин. Наһаа үчүгэй күннэр ааспыттара. Уонна ол оннук тарханан эмискэ миигин биир үтүө күн айардарга эрийэн сүрүн геройум кыыһа мин телефоммун көрдө. Ол күн кэпсэппиппит. Онно төһөлөөх долгуйбутум буолуой, кинини кытта кэпсэтэрбэр хайдах реакциялыыллара буолуой диэммин, хайдах ылыммыттара буолуой, бу кини төрөппүт оҕолоро диэн. Мин кинилэр буолуохтара дии санаабатаҕым миигин. Ону булбуттарыттан хаама үөрэрим диэн кинилэр махтаналларыттан, үчүгэйдик бэйэлэригэр ылыммыттарыттан. Ол онтон мин олох дьоллоохпун. Айымньыбын суруйарбар дьоҥҥо биллиэм диэн санааттан суруйбатаҕым сөп. Мин бэйэм бу киһи дьылҕатын истэммин наһаа долгуйан, кини хайдах маннык тулуйбутуй диэммин наһаа күүскэ кинини аһынаммын суруйбутум бэйэтэ инник айымньы буолан таҕыста. Онтон суруйан бараммын айар кинигэ кыһатыгар илдьэммин көрдөрбүппэр кинигэ буолуон сөп эбит ээ диэтилэр. Уонна сотору кэминэн начаас баҕайы кинигэ буолан таҕыста. Кэннигэр 16 тэттик кэпсээннэрим кыбытыллан киирдилэр иккис чааһыгар. Уонна кинигэм наһаа улахан тиражтаах таҕыста. Айардар миэхэ олох босхо таһаардылар үс тыһыынча экземпляры. Мин билбэт этим маннык хайдах буоларын, кинигэ хайдах тахсарын, хайдах атыыга барарын, процеһын олох билбэт этим, ону бэйэтинник наһаа үчүгэйдик табыллан хаалбыт түргэн баайдык. Кинигэм хайдах тас көрүҥнээх буоларын эмиэ билбэт этим. Онтон кинигэм уже барда диэтилэр. Кинигэ буолан айар кинигэ кыһата. Ол барбытын кэнниттэн аны кэллэ диэн буолла. Ону кинигэбин Кэлиэн иннинэ долгуйа сылдьабын, кэтэһэ сылдьабын кинигэлэрин. Онтон түүлбэр көрдүм ээ. Түүлбэр ийэм көстөр уонна этэр: «Сардаана, маны ылаҕын дуо?» диэтэ. Көрбүтүм арай кинигэ тута сылдьар. Ээ, сулус. Сулус тута сылдьар Ээ, мин биэрээри гынар этим. Сыһа кэпсээн бардым дии. Ийэ түүлбэр түһээтэхпинэ сулустаахпын уонна ол кинигэм сулуһа бу үөһээ өттүнэн муннукка тыга сылдьар. Халлаан күөх тастаах уонна таптал туһунан дии саныыбын. Кыыстаах уол тапталын туһунан дии саныыбын. Ону ийэбэр биэрээримпин ийэм миэхэ баар ээ диир. Ылбат. Эн бэйэҕэр ыл диир. Уонна ол муннугунан тыга сылдьар сулус диэтим, умайа сылдьар. Уһуктан кэллим, онно сотору кэминэн кинигэм кэллэ. Кинигэм ыла барарбар киэһэ үлэм кэнниттэн наһаа да долгуйбутум. Олох хайдах тиийбиппин өйдөөбөппүн. Кыһын этэ уонна киэһэ үлэм кэнниттэн. Долгутуулаах баай кырдьык оҕо төрөтөр курдук состояние этэ. Тиийэммин кинигэбин дьэ олох бастакы кинигэм буллаа дии. Тиийэн бу баар диэн арыйан көрдөрдүлэр. Көрбүтүм оруобуна бу үөһээ бу же муннугунан тыга сылдьар күннээх. Ону олох биллим. Оо, бу мин кинигэм көрбүт эбиппин диэн, бу миэнэ диэн. Онто сыаната икки мэһээх тоҕуһун буолуоҕа диэтилэр атыыга. Ол онно мин аһа үөрдүм испэр сөп. Тоҕо диэтэххэ мин бастакы оҕом төрөөбүт күнэ 29 сыла. Ол иһин бу кинигэбин кытта иккиэн бу бастакы кинигэм мин оҕом курдук буолаа дии. Уонна бу мин бастакы оҕом иккиэн сыыппаралары тэбистим. Ол онтон эмиэ наһаа үөрдүм. Бу олох туох курдук, үөһэттэн знак курдук диэммин. Онтон арай кинигэм таҕыста, атыыга барда уонна дьэ кини миигин бэйэтэ сирдээн туспа олохтонон киирэн барда. Миигиттэн тутулуга суох. Дьон бөҕөтө отзыв ыытар буолан барда. Кинигэм миигин бэйэтэ сиэтэ сылдьан презентация бөҕөтө оҥоттордо. Чурапчыга да тиийдибит, Аммаҕа да тиийдибит. Манна куоракка Арчы дьиэтигэр да буолла, хас да библиотеканан. Мин дьон бөҕөнү кытта билсистим. Тэтим радиоҕа да тиийдим. Онон наһаа махтанабын, миигин кытта наһаа элбэх сырдык дьоннор билсистилэр. Наһаа үчүгэй эйгэлээх, үөрэ-көтө сылдьар. Ону бу кинигэбин дьон сэргээбититтэн мин наһаа үөрдүм олох. Уонна наһаа махтанабын хас биирдии ааҕааччыбар. Хас биирдии отзыв отзыв суруйбут дьоннор баар, суруйбатах да дьоннор баар. Таах ылан аахпыт дьоҥҥо барыларыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Наһаа үөрэбин. Сардаана ити саамай сөпкө эттиҥ. Кинигэ бэйэтэ туспа олохтонон хаалла уонна кинигэм бэйэбин онно-манна сиэтэн илдьэр интэриэһинэй түгэннэрэ буолла диэтиҥ. Аны ити Күтүөккэ хомолто диэн кинигэ сэһэн аатынан ааттанна дии. Ити эн бэйэҥ туруорсубут аатыҥ. Ол ойуутун, кинигэ ойуутун көрбөтөҕүҥ аанньа аатын буолна бэйэҥ токкуйдаабытыҥ сөп. Ол иһин буоллаҕына ааҕааччы били сэһэҥҥэ наһаа күүскэ долгуйбутун онтукатын илдьэ сылдьар. Кини кэннигэр баар кэпсээннэри билигин соччо-бачча ырыта иликтэр гынан баран, эн ол кэпсээннэри ааҕааччыларга бэйэҥ тиэрдэ сатыыгын. Оннук аһа. Миэхэ ити тэттик кэпсээннэрим эмиэ бытахай кыракый оҕолорум курдуктар. Кинилэр хас биирдилэрэ миэхэ чөмчүүк таас курдук наһаа күндүлэр. Кинилэр хас биирдии дьылҕалара, тыллара барыта туохха эрэ кыратык да буоллар үөрэтэр дии саныыбын бэйэм. Наһаа түскэ эрэнэбин, баҕар кимиэхэ эмит тугу эмит көмөлөһүө, сүбэлиэ диэн. Холобура, элбэх баай арахсыы баар дии буолуохха. Киһи бөҕөтө арахсар, араас дьылҕалаах, олохтоох киһи наһаа элбэх. Онно мин Баҕам хоту диэн кэпсээммин ахтан саныахпын баҕардым. Ол онно соҕотох ийэ биир оҕолоох эргэ дьиэлээх куорат ортотугар олорор. Ол олордоҕуна иккистээн ыал буолар. Ол ыал буолбутугар киһитэ аҥар харахтаах эбит. Ону таһынан өссө ачыкылаах, хараҕа мөлтөх. Бу, бу эр киһи туораттан киирэн кини төрөппүт кыыһын сөбүлээбэт. Иһигэр олох киллэрбэт, биир остуолга аһаабат уонна куруутун мин харахпар көстүбэтин диэн тыллаах. Хас күн аайы ити тылы туттар эбит. Онтон бүтэһигэр кини дьиэттэн этиһэн баран арыгылыы барар. Бу эр киһи. Ол тиийэн охсуһар. Онно бу соҕотох хаалбыт хараҕын хампы оҕустаран, тааһын хампы оҕустаран, тааһа хараҕын тэһэн, баар-суох хараҕын тэстэрэн, букатынныы бу күн сирин көрбөт буолар. Уонна ол сытан дьэ өйдүүр. Сыыһа хаҥарбытын, тылласпытын, хайдах курдук бу оҕо көстүмэ диэбитин бу билигин сытан көрүөн баҕарара буолуо дии саныыбын. Онтон биир кылгас кэпсээним Таргааннар кэпсэтэллэр диэн. Бу кини тэттик спектакльдарга барсар дии саныыбын. Кини Намҥа, Уус Алдаҥҥа сценка буолан турбут эбит. Батсаабынан күлэйдии сылдьыбытын Намҥа дьоннор сөбүлээннэр сценка туруорбуттар. Уонна манна айар куттаах доҕотторум эмиэ сценка буолан көрдөрбүттэрэ. Миигин эн туораттан көрөҥҥүн олороҥҥун көрдүөбүттэрэ. Боробулуоханан хомурдуос курдук, ээ маннык муус курдук оҥостоннор, бириэмэни курдук ис уктаннар. Наһаа күлүүлээх этэ көрөргө. Ити кэпсээни суруйарбар мин туох оҥоро сылдьыбытым. Бирэски илиим барыта тиистэ. Ону кэпсэтэллэрин истэбин таракааннарбын. Абытуу, абытай эҥин дии кэпсэтэллэр. Сэһэммин икки күн тохтоло суох суруйан бараммын, дьэ уоскуйан ороммор сытан, киэһэ буолбутугар хараҥаҕа чуумпуга хоспор сытан арай муннукка ол диэкиттэн Эр киһи күлүгэ турар. Сэлээппэлээх. Ити мин харахпар оннук көрөбүн ээ. Куттамматыҥ? Туох дии санаатыҥ? Мин санаабар ити сүрүн геройум кэлэн турда дии санаатым. Кини хадара мин дьиги көрөн турар онно олох. Наһаа үөрбүт, сырдаабыт, махтаммыт, баайы харахтаах сирэйдээх этэ. Мин инник көрөбүн ээ туктары. Тэттик кэпсээннэрбэр иҥ. Холобура суор диэн кэпсээммэр хоһум иһигэр улахан баҕайы киһи саҕа суор киирбитэ. Уонна миин көрөм олорор. Уоттаах баай кылабачыйар хараҥа хараҥаҕа хараҕа кылабачыйар. Миин көрөм олорор. Ону мин ээ бу кэпсээн суруйуохпун наада эбит диэн уруйан киирэн барабын. Сардан оттон эн сорох айымньыларгынан кэпсээннэргинэн диэххэ аҕааччыларгар бэйэҥ таххаҕын дии хайдах эрэ гынаҥҥын ол кистэлэҥҥиттэн кэпсээлий Бу сайын айар куттаах доҕотторбунаан сайыны көрүстүбүт. Литературнай музейга наһаа үчүгэйдик бары мустаммыт. Ыһыах, кыра ыһыах курдук тэрийдибит. Музей күнэ этэ. Онно тиийэммит концерт концертаатыбыт, сценка көрдөрдүбүт, уруһуйдааммыт, хартыыналарбытын дьэ бардыбыт. Мин онно сахалыы таҥастаах доҕотторум быстарыгар эмискэ кыһыҥҥы, кыһыҥҥы сонноох этэрбэстээх тахсан кэллим. Хара чыкылаах. Ону наһаа соһуйдулар. Хайа, Сардаана эн бу хайдах буоллуҥ диэтилэр. Бэртиэттэрэ кэтэ сылдьар бэргэһэлээхпин кыһыҥҥы. Онтон оһох бу мин эһиэхэ блин сыаҥка көрдөрүөм диэтим. Бу күтүөккэ хомолто кинигэбэр ээ миэнэ кэм да буолуо диэн күлүүлээх тэттик кэпсээннээхпин ээ. Ол онтукайбын, ол сүрүн геройбун сыаҥка гынан көрдөрүөхпүн наһаа баҕардым. Ис-испиттэн кычыкаланан тураммын олу доҕотторум иннилэригэр сценка гынан көрдөрдүм соҕотох монолог курдук. Соһуйдулар оҕолорум. Табылынна, тукайын? Тон хин табылынна быһыылаах. Туох ачыкыбын устубутум туохтаахпын көҕөрбүт аҥар аҥар хараҕым көҕөрбүт. Ровно кэпсээҥҥэ хорулларын курдук. Ровно кэпсээҥҥэ хорулларын курдук. Ынаҕа кэйбит. Ынах, аха. Ынахпар тэптэрэн. Аха. Оннук. Эпутун онно Сардаана эн бэйэҥ чахчы айар куттаах киһи быһыытынан ити арааска барытыгар холонон көрөҕүн дии. Гитараннан ыллыыгын, өссө хомус тардаҕын, сөп итини ити кинигэ биһиримигэр көрдөрөн тураҕын, өссө үҥкүүлүүгүн быһыылаах, спорт да баар быһыылаах. Ити барыта эйиэхэ туохха нааданый? Ити барыта мин оҕолорум тустарыгар. Мин таптыыр оҕолорум тустарыгар. Кинилэргэ мин холобурбун. Кинилэр, кинилэри мин сирдиибин. Кинилэр, кинилэр миигин көрөннөр үтүктэллэр, батыһаллар. Уонна оттон киэн туттуохтарын баҕарабын. Маннык үчүгэй ийэлээхпит диэн. Мин баҕа санаам оннук. Сахам сирин сайынын киэргэтэн, тыыллаҕынан хонууларга мин таптыыр кэрэ сибэкки дьикти нарын сардаана. Чэ Сардаана, бу Саха иһигэр Сардаана күнэ буолла, наһаа үчүгэй бырааһынньык. Бу бырааһынньык эйиэхэ туох суолталааҕый? Хас сыл аайы Сардаана күнэ мин күнүм курдук буолла. Тоҕо диэтэххэ мин аатым. Сардаана диэн буолан уонна мин кэргэним миигин бу күн хайаан да эҕэрдэлиир. Уонна биһиэхэ биһи дьиэ кэргэҥҥэ туспа бэлиэтэнэр күн курдук буолла. Айар үлэҕин өйүүр. Кэргэним миигин айар үлэбин наһаа өйүүр. Ханна баҕар эмискэ ыллым да туран бара хаалыахпын сөп. Кини дьиэни-уоту, аһы-үөлү, оҕолору барытын бэйэтин санныгар тутан хаалар. Уонна ыраахтан миигин алгыстыыр, сүбэлиир, мин туспар үөрэр. Онтон мин наһаа дьоллоохпун. Маннык кэргэннээхпиттэн. Сардаана Сивцева-Санаайа Эмиэ 2022 сыл бүтүүтүгэр нууччалыы «Три кувшина» диэн кинигэтэ соһуччу бэлэх буолбута. Ааҕааччы киэҥ араҥатыгар тыйыс айылҕалаах хотугу иһирбит барахсан араас өттүттэн кини сэһэнинэн көстүбүтэ наһаа үөрүүлээх. Итиэннэ бу эҥээр өр сылларга дьылҕа охсуутунан хаайыыга хаайыллыбыт үгүс омук дьоно сөҥөн, устунан Өймөкөөнү таптаан, дойду оҥостон хаалаан, ыал буолан силис тардан, Билигин элбэх оҕолоро-уруулара улаатан тэнийэн, ураты сахалар буолан кииллийэн олороллоро бу манна кэпсэнэр. Онон бүгүн биһиги ыалдьыппытыттан Санаайаттан ыйытыахпытын баҕарабыт. Бу дьиҥ олоххо тирэҕирбит улахан кэпсээн буолар, сэһэн буолар. Ону эн тоҕо хоруйбуккунуй уонна хайдах хоруйбуккунуй? Бу үс купсуун, три кувшина диэн сэһэн хантан кэлбитэй диэн. Урут ол туһунан мин санаабат да этим. Ол грузиннар тустарынан суруйуом диэммин. Бу күтүөт кэлбитэ, күтүөт кэлбитэ грузин араспаанньалаах. Аха. Ол кэлбитигэр дьэ мин бу араспаанньатын интириэһинэй араспаанньалаах эбит диэммин ол билсэ сатаан ити кинилэр ыаллар историяларын үөрэттэҕим дии. Онтон үөрэтэн дьэ бу эһээ эһээлэрин тустарынан билэн, дьон дьон кэпсээнин хаһыакка иҥин суруллубутун билэн билэммин хартыына ойуулаабытым, уруһуйдаабытым. Бу хартыына оҕолорум ол Грузияҕа баран дьоннорун кытары билсэ сылдьаннар, сиэммин илдьэ сылдьан хаартыскаҕа түһэрбиттэр этэ. Үс сиргэ үс хайаҕас иннигэр олордум. Аха, ол ону ол бу туох хайаҕастарай диэн ыйыппыппар дьэ кэпсээбиттэрэ бу мин эһээм күтүөт кэпсиир ол мин эһээм сэриигэ эдэр сылдьан ол Бастаан армияҕа барбыт бу сиртэн, ол барыан иннинэ бу туох диэн үс купсууну тимирдибиттэр. Уонна биир купсуун ол туох кэргэннэннэҕинэ, иккис купсуун уол оҕо төрөөтөҕүнэ, үһүс купсуун киһи сиртэн орто дойдуттан бардаҕына похоронаҕа диэн. Аха. Улахан ол вино туохтара, купсуннара обычный купсун буолбатах. Киһи күннээҕи көрөр, билэр купсуму буолбатах, атын формалаах. Онтон бу хаартыска улуксалга сылдьы, хуолга айаҥҥа сылдьыбыт дьоннор оччо үчүгэйдик түһэрбэтэхтэр этэ, ол сиэммин. Аха, эдэр буолан баҕар өйдөөбөтөхтөрө да буолуо бу дириҥ ис хоһооннооҕун бу сир. Ону көрөн бараммын мин бу кинилэр кэпсээннэригэр олоҕураммын бэйэм санаабыт хайдах бэйэм ис дууһабар ылыммыппынан хартыына оруһуйдаабытым. Аха. Бу хартыынабын дьиэбэр туруорбуппар кыргыттарым, ыалдьыттарым мин кэлэн ыйыталлар буоллаа дии, бу туох хара омугун киһитин ойуулаатыҥ диэн. Ону кэпсиибин, аха кэпсиибин, онтон биирдэ буоллаҕына ити туох диэн этии киирдэ бу айардар тан сэһэннэ суруй диэн. Дьэ итинтэн сирдэтэн кыра-кыралаан бу сэһэн суруллан тахсыбыта. Ол күтүөтүм эһээтин туһунан. Уонна бу хайдах кинилэр Грузия баран көрдөөн дьоннорун булбуттарын туһунан уонна дьэ бу кинигэ иһигэр Халыма уруут улааппыт сирбэр үөһэ Халымаҕа олорбут дэриэбинэм олохтоохторун туһунан кыра-кыра кэпсээннэри суруйар этим өйбөр хатанан хаалбыттан Эхо столицы хаһыакка үлэлии сылдьан аһа ону ол кэпсээннэрбин угаттаабыппыт аһа дьэ бу курдук ити кинигэ тахсыбыта үс купсун диэн ааттаах. Эп, Сардана уонна туох диэн биһиги бу айымньыбыт дьиҥ олоххо тирэҕирэр. Эп, ону дьиҥ олоххо тирэҕирэр айымньы хаһан даҕаны биография буолбат, тобус-толорубат да. Ону эн бэйэҥ хуруйар киһи быһыытынан уустаан, ураннаан уларытыыҥ элбэх буоллаҕа дии. Оннук. Киһи бу лаппаччы киһи биографиятын олорбут олоҕун ылан хуруйан нэлэтэн кэбиспэт. Бу бэйэҥ маны хайдах ылынаҥҥын, хайдах бэйэҥ санааҥҥын, искэр ис дууһаҕынан хайдах бэйэҥ сыһыаныҥ, бу, бу барыта бу сэһэн буолан тахсар. Бу барыта ол биир киһи олоҕо хайдах буолбутун курдук буолбатах. Эбиилээх, сабыылаах, уларытыылаах, дьэ оннук атын атын буолан тахсар буоллаа дии. Ону ол эрээрэн бу сэһэҥҥэ мин тугу этиэхпин ааптар быһыытынан тугу этиэхпин баҕарбыппын диэн бу ханнык даҕаны ыарахан кэмнэргэ олох күүстээх санаалаах буолуохха наада диэн. Бэйэҥ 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 искэр бэйэҥ туруккуттан бу тахсыбакка олох букатын түмүллэн барытын кыайан барытын бу туох диэн ийэҥ, аҕаҥ, бэйэҥ төрөөбүт дойдуҥ бу туох айылҕаттан тугу биэрбиттэрин, бэриллибитин чисто барытын бу илдьэ сылдьаргын духовность диэн булар буллаа диэбит да ис туругуҥ. Бу мантыкаҕын барытын түмэҥҥин, санааҥҥын ыарахан да кэмнэргэ олох ону күүс кыах оҥостоҥҥун барытын туоруохтааххын, киһилии ааккын сүтэриэ суохтааххын диэн Уонна ханнык да кэмҥэ, ханнык да сиргэ, ханнык да условияҕа олордоххуна, бу сырдыкка тардыс диэн. Бу, бу туһунан бу, бу сэһэн. Сөп уонна Сардана, ити эн айымньыгын аахпыт дьоннор, эр дьоннор өттүлэрэ наһаа хайҕаабыт өттүлэрдээхтэр. Итинни өттүлээхтэр, итиннэ буоллаҕына туох диэн, Аҕа дойду улуу сэриитин бу дьахтар киһи уонна сэриигэ сылдьыбатах хойукку көлүөнэ киһитэ тоҕо маннык итэҕэтиилээхтик уонна үчүгэйдик суруйда диэн. Ону эн туох диэн хардарыаҥ этэй? Ата бу мин Хэбиэскэй оскуола оҕото буоллаан дии. Хэбиэскэй оскуола оҕото урут биһиэхэ оскуолаҕа патриотическое воспитание диэн иитии патриотическай дойдуну таптыыр гына дойдуга бэриниилээх буолар гына олох кып-кыра эрдэхпититтэн үөрэтэллэр этэ бу туох да куһаҕана суох Аха, уонна туох диэн бу бииргэ олорор дьоҥҥун холобур оҥосторго үөрэтэллэр этэ. Бу дьон туһунан кэпсээн, кинилэр туох ситиһиилээхтэрин ол үлэҕэ да буоллун, улууспалаан да кэлбит эдэр уолаттар буоллун, спорт өттүгэр буоллун, олох барытын наһаа өрө туталлар этэ урут оскуолаҕа уонна маны барытын холобур оҥороннор биһиэхэ үөрэт үөрэт буолаллар этэ. Уонна бу история уруоктарыгар олох ити улуу аҕа улуу аҕа дойдутун сэриитин туһунан олох просто үөрэтэллэр этэ. Аха уонна бу эмиэ ким геройдарбытын эбэһээ билиэхтээх этибит, ол пионеры герой эбэһээт билиэхтээх этибит. Аха дьэ оннук ол эбэһээт да буолбакка интириэһинэйдик били киһини туохтуур гына интириэһиргэтэр гына кэпсииллэр, көрдөрөллөр, уруоктар ыыталлар уонна внеклассный диэн били туох уруок таһынан тэриллиилэргэ барытыгар оннук кэпсээннэр, кытыннараннар олох оннук историяны үөрэттэрэллэр этэ. Халбаҥнаабат билии курдук киирэн хааларын курдук. Уонна биһи буоллаана бу мин били Нижнеленская диэн компания это депутакка көмөлөһөөччү быһыытынан үлэлиир киһи быһыытынан хоту улуустарга урут ааспыт сылларга элбэх социальный проекттары ыытар этибит. Бу проекттартан биирдэстэрэ бу депутатым эппит этиитинэн оҕолор бу сэрии историятын оскуола үөрэппэттэр, олох тугу да билбэттэр, маны дьиэ иһиттэн үөрэтиини хаҕалыахха наада диэн бу хоту улуустарга биһиги история семьи в истории Великой Отечественной войны диэммит конкурс ыыппыппыт. Ол конкурс түмүгүнэн туох сэрии ол кыайыы хэттон сылыгар хэттон сочинениялаах кинигэ таҕаарбыппыт. Ол барыта оҕолор эрэ сочинениеларынан уонна оҕолор ойууларынан. Ол иһигэр туох баар сэрии историятын барытын поэтапно. хардыытынан барытын киллэрбиппит, пионер-герой киллэрбиппит, сэрии тэрилин иҥинин уонна улахан туохтары били охсу кыргыһыылар ханна буолбуттарын иҥин барытын киллэрэммит учебное пособие диэн экспертиза Министерство образования аһаммыт экспертиза бараммыт оннук учебное пособие для внеклассного чтения таҕаарбыппыт. Бу буоллана оҕолор семьялар бары дьоннорун кытары үлэлээн суруйбут сочинениелара, хомуйбут сочинениелара, ону ол иһин буоллана ол бэйэлэрин ыалларын эрэ иһинэн историяларыгар эмиэ курдук кинигэ, бэлиэ кинигэ курдук буолан тахсыбыта уонна бу нэһилиэктэригэр, оройуоннарыгар уонна вообще бу республикаҕа образованиеҕа маннык кэлиҥҥи сылларга аан бастакы оннук кинигэ буолбута. Ону наһаа хайҕаабыттара, олох өрө туппуттара. Ону ол даһаҕана мин үөрэтэр буллаам дьол кинигэни оҥоро сылдьаммын. Аха үөрэтэбин, ааҕабын, урукку туохтары урукку сылларга ол оскуолаҕа биэрбит туохтарын билиилэрин ону кэҥэтэбин, хайыбын. Аха ол иһин оттон бу три кувшина суруйарбар ол онтон даҕаны иһин хайдах эрэ маннык иһин баар буоллаач билии Туһааннаах хартыына көстөр буоллаҕа туһааннаах бэйэҥ өйгөр оҥорон көрбүтүҥ көстөн кэлэр. Көстөн кэлэр уонна киһи суруйдаҕына бу бэлиэтии көрдүм киһи итинник суруйа олорон олох хараххар барыта көстөн тахсар эбит. Урут инньэ диэн били суруйааччылар кэпсээтэхтэр мин айыы даҕаны диэччибин. Онто билиин ити бэйэм итинник опыт ыламмын ити суруйарбар кырдьык оннук эбит киһи барыта оруннаан тахсан иһэр, кэлэн иһэр, көстөн иһэр эбит. Онон оннук тыл киирэн иһэр. Оттон нууччалыы тылынан тоҕо суруйдун диэн ыйытар буоллаххытына, хайдах эрэ миэхэ нууччалыы били иһин эхо столицы нууччалыы өттүт хаһыатыгар үлэлээбит иҥин буоламмын быһыылаах. Аһа били өр сылларга суруйарым оннук нууччалыы баран хаалбыт. Аһа ол иһин нууччалыы суруйабын. Атаа хахалыы эмиэ суруйабын, саҥарабын. Ото темата уонна иэнэ киэҥ буоллаҕа дии, хас даҕаны омугу силбиир айымньы, ол иһин нууччалыыта судургу буолуо диэн. Уонна тиийимтиэ, уонна ол Грузияҕа ол кинигэ барбыта, үөрүү-көтүү бөҕө буолбуттара, ол хаҥыруу барбыт. Итиннэ туох диэн, бу эйигин грузинныы кыратык билэр быһыылаах кинигэтигэр грузинныы этии бөҕөтө баар диэннэр дьоннор эҥээрбиттэр. Суох, грузинныы билбэппин, только ити уолаттартан ол оннук маннык тыллары кылгас ол оҕо саастарыттан өйдүүллэрин ону маны ыйыталаһаммын суруйбутум нууччалыы транскрипциятынан. Аха, онтон ити хаамый-хаамый туох диэххэ сөбүй били бааллар дьитиннэ аха предложениелар ди. Аха, онно буоллаана ити суруйан бараммын баҕар сыыһата буолуо диэммин ити дьиннээх куоракка олорор грузиннарга эҥин ыйыталаһа сылдьыбытым. Ону сөп эбит диэбиттэрэ. Сөп диэннэр ол. Ол аата айымньыны суруйуу төһө даҕаны дьиҥ олоххо тирэҕирбитин иһин эн биографияны устан ылбат эбиккин диэн өйдүүбүт. Итиннэ баар да буолбут түгэн баар буолуон сөп, олох хуох ааптар бэйэтэ эппит түгэннэр элбэхтэр буолуо уонна эн чинчийэр үлэннэн элбэхтик дьарыктаммыккын, то этэххэ ол грузинныы даҕаны тылгын бэрэбиэркэлэтэргэ боростуой буолбатаҕа буолуо. Дьону ирдэһэн, көрдөһөн, ону көннөттөрөн баран ылан алтыһыы буоллаҕа ити эмиэ элбэх бириэмэни эрэйэр. Бириэмэни уонна ити Бессарабия эҥин сэриитэ диҥин урут олох өйдөөбөт этим. Оннук. Ол иһин ити Бессарабия эҥин сэрии буолуон иннинэ бу биһиги туохха СССРга били хаба түһүөхтэрин иннинээҕи ол Бессарабия политическай обстановкатын, ол хаҕана ханнык били дойдулары кытары онно ол ханнык сэриилэр кыргыһыылар барбыттарын иҥин хин ону барытын булан хин ааҕа сатаабытым ол туохтаарбын били наһаа хымыйа буолбатын курдук гына. Ол иһин ол иһин ити сэриини сэҥээрэр эр дьоннор ааҕан бараннар ити харахтара хатанар алыс итэҕэтиилээхтик бу хаҥа көлүөнэ эдэр эдэр дьахтар буоллаҕа дии хайдах сэриини маннык үчүгэйдик суруйарый диэннэр хайҕаабыттара. Ити биһиэхэ чахчы улахан честь буоллаҕа дии хайа билинии буоллаҕа дии. Итиэннэ бурдук диэн ыйытыы баар. Ити эн сахалыы уонна грузиннар оһуордарын дьүөрэлии туппут түгэниҥ баар эбит сөп. Ити туһунан баҕастык кэпсээ. Аа, ити ити итиннэ эмиэ мин дириҥ ис хоһоону угаһатаабытым. Туох диэн бу ситим. Бу Грузия, Саха сирэ уонна Грузия бу маннык ситим үөскээбит бу ыалларга бу биир, биир фамилияттан сылтаан бу курдук маны доҕордоһуу ситимэ барбыт иин диэн чэ курдук ханнык эрэ итинник туохтааммын ис хоһооннооммун ити узорга узор туһуна суруйбутум ол эрээрэн олоххо итинник баар итинник баар бу грузиннар хахалар ити сибэкки ойуулаах көҕүөр ойуулаах итинник оһуордар бааллар кинилэргэ да бааллар биһиэхэ да бааллар ону ити туох итини буламмын ити курдук то барыта барыта биир ситимнээх диэммин оннук хаһан үөрэттэххэ омук омук иһин биир ханан эрэ кэлэн силбэһэр курдук буолан таххар дии Сөп итиэннэ буоллаҕына дьэ быйын аймахтарыҥ хаҥа аймахтар аймахтаспыт аймахтарыҥ эн бука кинилэргэ дакылааттаабакка хоруйбут буолуохтааххын маны кинигэ буолан таххыбытын кэннэ туох диэн эттилэр санааларын туох сыһыаннаахтарый Отон кинилэр наһаа туох скромный дьоннор. Аһаа скромнай, ыһа тоҕо оннук үөрэ-көтө өрөккирии сылдьыбат дьон. Ол да буоллар ол туох аахтаран, аахтаран бөҕө буллаа дьэ күтүөтүм бастакы эмиэ ааҕааччы. Аһаа ону үчүгэй диэбиттэрэ. Үт сиргэ төрүткэ Өймөкөөҥҥө бара сылдьыбытым. Бу кырдьаҕас бу сэрии ветерана үйэтин сааһын тухары диэххэ сөп буллаа дии. Олорбут сиригэр дэриэбинэтигэр быйыл хаас ити Сергей Михайлович Егоров бу бэйэтин төрүт дэриэбинэтигэр кэлбит итинник хаайыылаах диэн ааттанан кэлбит дьоннор ыаллар туохтарын историяларын барытын көтөҕөн туох хомуйан архивтартан көрдөөн үөрэтэн бу дьоннор реабилитация оҥотторбут оннук журналист баар биллиилээх баар этэ ол эдьиийэ миигин туох ыҥыран көҕүлээн ол онно баран чтение Егоровский чтение диэн ыытыллаллар эбит ол кини юбилейыгар анаммыт ону ол бара сылдьыбытым төрүткэ ону буолланы ол оскуолаҕа эмиэ презентация курдук ону оҕолору кытары көрсүһүү тэрийбиттэрэ оскуола коллектива ону үчүгэй баайдык көрсүбүттэрэ кинигэ бөҕөтүн ылбыттара сэҥээрбиттэрин нэһилиэк дьоно биллэрбиттэрэ Иннэ гынан мин манна олохсуйбут киһи туһунан суруйбуппар сүгүрүйэн кэлбитим. Хөп уонна буоллаҕына Ардааны тиэн туох кинигэҥ наһаа дьикти, наһаа интэриэһинэй, билигин атын омуктар сэҥээрэннэр тылбаастаары туруннулар, холобура казахтар да буоллуннар, Польша даҕаны интэриэһиргээтэ итини. Онуттан биһиги баҕарабыт бу тылбаастанан тылбаастанан тахсарыгар эн ити хураҕы төһө соһуччу иһиттиҥ? Соһуччу бөҕө буллаа дии мин бэйэбит дьоммутугар диэн чэ чугас ыал иһинэн диэн бастаан оннук суруйбутум. Онто ити курдук тахсан, тахсан бу кэҥээн иһэриттэн үөрэбин ахан дьон ааҕан бу сэҥээрбит диэммин тем более ити переводка эҥин барара диэн улахан улахан бэлиэ Ити техническэй өттүнэн наһаа күүстээх эн кинигэ. Эн хантан буллуҥ ити уруу-турут суруллан хаалбыт бу кинигэҕэ кэпсэнэр сүрүн герой туһунан биэриини? А ити туох диэн кинигэбит техническэй өттүтүнэн хаҥа киллэриилэрдээх бу маныаха айардар өҥөлөрө барыта. Ол эрээрин мин буоллана бу күүһүрдээрибин туох архив архивка хуруйбутум. Аха, туох диэн фонд, республиканский фонд аудиовизуального наследия Республики Саха-Якутия диэн. Бу наһаа да үчүгэй тэрилтэ баар. Аха, бу тэрилтэ туох хэрии алтуон алтуон биэс иҥин ити юбилейдаах сыллар иһэттуон сыллаа юбилейдарыгар олох просто элбэх үлэни туох НБК Саха ыыппыта туох диэн хас баар биир туох да сэрии бэтэрээнэ буоллун, сэрии бэтэрээнин кэргэнэ буоллун, итинник сэриигэ сыһыаннаах дьоннору барыларын олох аҕал тугу кэпсииллэрин барытын рабочай материаллар тугу устубуккутун местные эти студии диэн баар этэ телевидение оройуоннарга ол кэрийэ сылдьан устуҥ уонна барытын ыытыҥ уонна барытын бу фондаҕа архив оҥоробут диэн архивтар эмиэ бэйэлэрэ эмиэ сырыттахтара дии ол иһин бу наһаа улахан үлэ ыытыллыбыта. Ону мин өйдүүбүн, ол телевидение ол хаҕан үлэлии сылдьаммын. Аха, ону ону эмискэ өйдөөн кэлэммин, бу ким эрэ ойоҕоско аспытын курдук, ол фондаҕа эрийдим. Эрийдим, хуруйдум. Онуоха баар, баар, конечно, ылаҕын диэннэр бу олох бэйэлэрэ наһаа үчүгдүк быстаталаан, оҥорон, үөрүүнэн биэрдилэр. Ол бу кинигэҕэ киирбитэ. QR-кодтаах. Аха, уонна бу кинигэ ити туохтаа эмиэ сканер, телефон сканерынан киирдэхэ аныгылыы библиотекаҕа книжный маҕаһыыҥҥа библиотека сылдьан билин эдэрдэр маннык телефонунан бу курдук сканердаан полкаҕа ханнык кинигэ баарын ис хоһоонун барытын телефоннарын нөҥүө көрөллөр, билэллэр, туох сөбүлээбиттэрин атылаһаллар. Ол курдук эмиэ ити сканерынан көрөргө специальнай туохтаах Меморис диэн технологиялаах, бу эмиэ айардар бэйэлэрин өҥөлөрүнэн киирбит технология. Манна мин ити ол хартыынабын ойуулуурбун устубуттара, ити курдук кылгастык оҥороннор, маны үчүгэй баайтык презентация курдук оҥороннор уган киспиттэрэ. Аха, бу маныаха мин наһаа махтанабын айардарга бу хас кинигэлэрэ, хас үлэлэрэ барыта туох эрэ кинилэргэ интириэһинэй ааҕааччыга, атылаһааччыга интириэһинэй туох эрэ маннык изюминкалаах диэххэ дуу, нууччалыы. Аха, туохтаах эрэ оннук интириэһинэй. Ол иһин айардарга сылдьын, кинигэлэрин атылаһын, ааҕыҥ, саҥа саҥа ааптардары кытары билсиҥ. Аха, бу үлэ бөҕөтө ыытыллар. Биһи бар дьоммут элбэх кинигэни ааҕаннар, бу хаамый ааҕар республикабыт. Ол иһин онуоха полностью айар үлэтэ сөп түбэһэр диэн мин саныыбын. Бу иһиттэн билигин быйыл кыһылга көрө сылдьаммын, былырыын быйыл көрө сылдьаммын, олох үс үс бырыһыаннаах инньэ диэн этиэхпин сөп. Бу кинигэ тахсарыгар мин литературнай редактор бар, однокурсница бар, Хаҥаластан Раиса Парниковаҕа олох улахан махталбын тириэрдэбин, махтанабын, махтана саныыбын өрүү. Уонна бу айар издательство издательствоттан редактор бар, иилээн-саҕалаан барытын көрөн-истэн оҥорбут Туяра Федороваҕа. Эп Хардана, аны эн аатыҥ Сардаана диэн. Бүгүн Сардаана күнэ. Онон буолан ити эн аатыҥ Сардаана аатыҥ эйиэхэ көмөлөһөр түгэнэ, бэйэҥ хайдах ылынаҕын? Та бу мин билин Хардаанылар күннэрэ дии. Биирдэ олох наһаа да сөхпүтүм, куорат устун баран истэхпинэ, Хардааны хибэккэ бэлэхтээбиттэрэ. Аха, ну бу туох бу туох буолан мээнэ үлэбит үлэбиттэн тахсан баран истэхпинэ эбиэт күн. Ону эттилэр, бу бүгүҥҥү күнтэн ыла Хардаанылар хибэкки Хардаанылар күннэрэ Хаха сиригэр баар буолла. Ол иһин бу ааһан иһэр Хардааналарга барылара биир сибэкки бэлэхтиибит. Ну хантан үргээтигит диэтим сразу Хуо бу үргээбэтибит, бу атылһыллыбыт Хардааналар только ровно бу биһи Хардааналар бу курдук диэтилэр. Ону үөрүүннэн ыламмын киһиэхэ барыта кэпси-кэпсиибин дьиэбэр аҕаллым. Аха ону бу Хардаана күнү баарыттан үөрэбин ахан только бу буоллана кыра эрдэхпинэ мин Халымаҕа Хаха ааттаах кыргыттартан бастакыларабын. Мин иннибэр Калымаана уонна Ньургустаана диэннэр бааллар этэ сөп дэриэбинэбэр. Аха уонна буланы бу туох диэн аҕам били наһаа элбэх бу суруйааччылары кытары ити элбэх дьону кытары прогрессивный интеллигентный маны куорат дьонун кытары билсэр буолан кини хахалыы кинигэ бөҕөтүн аҕалар этэ уонна хахалыы кинигэ бөҕөтүн аахтарар ааҕар этэ. Ону бул ол хаҕана була биһи дэриэбинэбитигэр ынахтары торбуйах тамыйахтар эрэ хахалыы ааттыыллар этэ. Ону миэхэ итинник аат Хардааны диэн аат биэрбиттэригэр мин просто били туохтуур этим. Хайда эрэ маннык хоччо сөбүлээбэт этим бэйэм ааппын. Тоҕо диэтэхэ нуучча дойдутугар улааппытым, ону ити туох пионерский сбор иҥин онно манна ол тиийдэхпитинэ ааппын түнтан ааттаан бөҕө буолаллар этэ. Иҥин араастаан ааттыыллар этэ. Ол иһин просто хайдах эрэ оннук хоччо сөбүлээбэт этим. Аха хайаары миин маннык ааттаабыттар этэ диэхпин курдук баҕарар этим. Онто кэлин бу куоракка кэлэн баран, оо, наһаа элбэх хахалыы ааттаах дьон бааллар эбит диэн уже кыһаммат буолан хаалбытым. Аха, кыһаммат буолан хаалбытым, онно бу туохтуур этим. Дьонум дааны ол дьэ ырыаҥын ыллыыллар этэ. Хардааны хибэкки туһунан. Ону хайдах оннук буолар этэ. Блин, үчүгэй баайы үөрэбин бу аатым хибэкки курдук ааттаммыт киһи туох куһаҕаным баар буолуоҕай. Оттон бу омук да дьоно бу бэйэтин норуотун аатын ылан үгэ сылдьар киһиэхэ сыһыаннар атын буолар. Аха бэйэтин. национальнай диэххэ буллаа дии бэйэтин тугун илдьэ сылдьар. Улаата була бу Сардаана Сибэккини кытары бу туох баар айылҕабыт кэрэтэ, туох баар бу сахабыт дьоно хана сырдык бу чэпчэки үчүгэй маннык ханаалара, тыйыс дойдуга олорор дьон хорсуннара, барыта туох кэрэлэрэ барыта бу аакка иҥэриллэ сылдьар буоллаа. Төһөлөөх элбэх ырыа, хоһоон баар Сардаана туһунан. Ол иһин олох бу мин аатым көмөлөһөр диэһим. Сардаана сибэкки күнүнэн туох баар Сахам сирин Сардаана диэн ааттаах кэрэ куолары, кыргыттары, туох баар кэрэ аҥары барыгытын эҕэрдэлиибин ис сүрэхпиттэн. Сардаана сибэкки курдук хоһуун, кэрэ буолуохпун баҕарабын. Хас биирдии күҥҥүт бу Сардаана сибэкки курдук кэрэ эрэ түгэннэринэн толору буоллун. Аа, сардааныларга сардаана сибэкки курдук сиэдэрэй буолуҥ. Хаһан даҕаны өлбөөрүйбэт кыраһыабай диэн буолуо буоллаа дии эриэккэс кэрэ буолуҥ диэн уонна туох баар баҕаҕыт санааҕыт барыта туолан истин олоххут барыта бу ходуһаҕа күп-күөх ходуһаҕа от быыһыттан тэтэрэн үүммүт хардаана курдук барыта туолан силигилии сайдан баар буолан истин.